Ini dak dong kamu pores sai bielo kar birong saramai pe reskar benglong an singrum sinilitum bang haro bak so serong sa nilitum chetong pen ini nilitum leadership training madi seke nilitum cipipo kabang so aseke nilitum kacipipo nangko lakela puhelo nilitum rong saratum pinyani pinpo pen habe pen nilitum han rong sarpan pohonang pungdet pen nilitum customary law rona pi uthot nilitum han government pen da governor pen nilitum han pinani approval nang pisi nilitum han rong sar kunang hok pamelo lasi pinani nilitum da karbia khailo kechok che tum phan kinep nang ji tapen kechok che long kelang dunai kang sai dunai ma ke nilitum karbi rong sar mai tum authority do pamelo tasla bangso authority ke do along si nilitum rong saratum koson si nilitum rong rup kacari ponai ma tapen ke do ke thak koson si ke chapang phirji ma tapen nilitum karbia khailo hamphang ka pameji aphan khailo ake teran ta nilitum ka paveji aphan le bangso bang ke pininitum sekechi pipon pamelo pen non e prang bang ke nilitum karbia khai aham phang long ke bisar ki dar pen chenglok tapen ke meglang no lang no pen chenglok kapre ka sai do anta ronga saratum bisar pon pamipo lapen ke tong se kora bangke customary law pan arkan pong pen thana FIR ki pia bangke ing tonang po kusin pini nilitum labang so mai lopen training chipi pon seke chipi pon lapen ke nilitum ing tang kring pen lapen sigjit pen kaching wai pon alam ke lapu hello ke dam tang cheklojon trok sinar ke pen nilitum karbirong saramai tum KSA ro popen irowet kapamanji labang solam tapi nilitum sigjit pen chingwai ponang koklo atema ke dam tangan ta nilitum ronga saratum han saru sar engan tum han KSA ro photum nilitum han aduk nang kang hoy nilitum han aphong meeting ke do apen ang tona KSA tum kachekroi kre lapuge kali ke kroi tang tum han nilitum puitum te bon sita ke kroi kre tum ebe hak tum do ko tum han nilitum pidi labang so mai pen nilitum pangdak pon pame ke kroi kre tum ban ke nilitum rong rut kilut abang ta nilitum khang ponang kokko tapi labang ke ronga saratum celangdun pameji ki kroi kre tum ke KSA puche krong longle pusini tum pin labang so mai pen ni tu chiparai pon pame atema pipolo chiparai pon nang kokke KSA ke alang litum a property gali apo kheli apia khigili lake khai pen sikit thuro hormu penak kasi kaching room pet pen akache songe kupilo ka henoge doge alang tum ching room nahi kente ching room pet non alang litum khai long ai su kupima ke do sarpisar pu pen chenglok kibi ki thie tum ke alang litum KSA tum si cholang prong penak kasi alang litum pen ching room lo pulote alang litum si loket thega tum alang litum si pepheju era tum akesar tum alang litum si ora ponia tum people on alang litum pinani ching room thek the tapen alang tum mai pu kuno kong chung bang kuno people bang phot sok alang litum ke do naing ke kasi pinani rongasar tum kapang room ke rongasar inuda rongasar long ke api bang pharodo kasi rongasar tum se bang suri pute bang suri kep rongasar se bang suri phot sok pute lake karbeng long angkang amuri tum si lake support litum karbi rongasar mai jet bolam kali pinani KSA chingrum ri pu bang komasi ke do awe lasi KSA ke chingrum nang po pusi karbia khailong ke the ke tum pen senglok kibi ki thi tum mata bang ninje hur tangte kupi poro la bang so alam bang aniwang social media long chingrum pu anutin ke tok pre long te alang litum KSA la ka chingrum aning hang hitum theklong le der ma pinena le tum theklong naing le lasi la sona tum han ke ham phang long masi mu ke dam tang non ke bang jia bang ke kaching room re tuman ke sorvek nain pusi ni tum rong sarmai pen sodak pen KSA kaching room kang tung te tuman pini jong polo